الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, sa nou vinn, nou ti aprann enn tipe konsernan verti, savedir 10 premie Zilhijja. E mwa Zilhijja, li enn mwa spesial konpare avek 12 mwa la. Dan ki sans ankor? Se ki sa mwa la, nou ena sel mwa ki nou kapav rasanble sink pilie de Lislam ansam. Sel mwa ki nou kapav rasanble sink pilie de Lislam ansam. Premie, tou ibadat ki enn dimoun li fer, li baz lor shahadatain, savedir lor sa de shahada la, lor tawhid, lor kalima la ilaha illallah. Savedir, si enn ibadat li pa an akordans avek sa kalima la, ibadat la li rezete. Donk sa nou gagn premie. Deziem, pandan tou long lane, savedir enn dimoun li oblize fer swalat. Me selman, diferans ki ena, sa namaz ki li pou fer pandan lizour. Savedir ena namaz Fajar, namaz Zohar, namaz Asar, pandan sa 10 premie zour la, konpare avek tou bann namaz ki li pou fer pandan tou long lane, so ekivalan, so valer, so verti, so rekonpans, li plis pandan sa 10 premie zour la. Savedir, tou bann namaz Fajar ki li pou fer, li pa pou gagn sa kantite rekonpans, parski kifer Allah Taala inn met barakat, kouma nou ti explike ladan. Mintnan, parey, bann namaz nafil ki li pou fer pandan sa 10 zour la, so lizour, li pa pou parey kouma bann lezot namaz nawafil ki li pou fer pandan lizour. La, nou fini aprann shahada, nou fini aprann konsernan swalat. Mintnan, roza. Roza, nou ena de kalite roza. Nou ena premie, seki nou apel roza ki obligatwar. Sa roza ki obligatwar la, nou ena ijma lor la, se li zis dan Ramadan, sa. Savedir, sa li pa pou aplike pou Zilhijja. Mintnan, nou ena enn deziem kalite roza ki nou apel siyam at-tatawwu. Savedir, nou apel li voluntary fasting. Savedir, nou, an term kreol, dan nou terminolozi ki nou servi, sa vedir roza nafil. Meyer roza nafil ki nou garde, se dan sa 10 zour la. E ladan, nou pou ena seki nou apel siyam yawm Arafa, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبلها والتي بعدها." Li dir, mo ena lespwar lor Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pou pardonn mwa, li pou pardonn enn dimoun so bann pese, so bann ti pese ki li finn fer enn an. Savedir, pran depi Arafat sa lane la, nou retourn la Arafat lane dernie, tou bann ti pese ki ena, li pardone, ek lane swivan, savedir Arafat sa lane la, pou al lane swivan. Savedir, nou fini sa. Mintnan, nou gagn apre zakat. Zakat, nou ena de kalite zakat. Nou ena enn ki obligatwar, e lot la, seki nou apel, nou, an term kreol, nou dir sadaqa. Savedir, seki nou apel volonter. Seki obligatwar la, pou sak dimoun, li depan, savedir kan li finn ariv so term, so term enn an. Savedir pou mwa, li kapav sa mwa la, pou sa lot frer la, li kapav sa mwa la, lot mwa, lot frer, li kapav lot mwa. E enn erer ki bann dimoun parfwa zot fer, se kan finn ariv so peryod determine, li atann Ramadan. Li fer pese si li atann sa. Parski sa aksion la, ibadat, li pa atase avek Ramadan, enn. Ek deziem, si tou dimoun tir zakat dan Ramadan, savedir 11 mwa, bann dimoun mizer ki pou fer. Akoz sa, sazes ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer, li finn met pou sak dimoun so enn an, kan pou li so rises finn akimile, kan li finn ariv nisab, pou sak dimoun, li dan bann mwa diferan. Koumsa, tou olong lane, sa bann foukara, li gagne. Mintnan, nou ena seki nou apel tatawwu. Tatawwu, savedir seki bann sadaqa ki mo done volonterman. Savedir bann meyer sadaqa ki nou ena, se pandan lizour e pandan sa 10 zour la. La, nou finn fini avek katriem e dernie, seki nou apel Hajj. Hajj, se li zis dan mwa Zilhijja. Mintnan, koneksion avek Hajj aster. Nou ena enn lot ibadat, savedir, bann mizilman, nou dir, nou ena seki nou apel bann ijtima. Nou ena ijtima yawmi, kouma nou ti koze semenn pase, ki nou zwenn toulezour dan masjid, sink fwa par zour, li obligatwar. Nou ena ijtima usbu'i, savedir, nou ena bann kongregasion ki nou zwenn, savedir seki nou apel Jumma. Se enn fwa tou le semenn. E nou ena ijtima sanawi. Savedir, nou ena enn kongregasion internasional anuel. E sa, se dan Makka. Savedir, bann dimoun, zot ale, zot al fer Hajj. Mintnan, bann ki pa pe al fer Hajj, ki zot fer, nou fer kourbani. Seli ki ena lemwayin, ena lekapasite. E sa ibadat la, li konekte avek ki ete? Li konekte avek Hajj, li konekte avek sa pilie. Mintnan, boukou dimoun, konsernan kourbani, enn dimoun, li panse ki mo pran enn bef, mo koup li, mo partaz so laviann, savedir mo finn fini fer kourbani. Se enn erer ki bann dimoun zot pe fer. Parski ki fer? Konsernan sa ibadat la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir koumsa, "Khudhu anni manasikakum." Pran depi mwa zot bann akt adorasion. Savedir, kouma mo finn pratik sa ibadat la? Savedir, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn pratik sa ibadat la, ki arive, enn dimoun, nou oblize pratik sa ibadat la, parey kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li finn fer li. Mintnan, pou nou pratik sa parey kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li finn fer li, ki nou bizin fer, se mo bizin al aprann aster kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li finn pratik ibadat la. Donk, kan nou pe koz konsernan kourbani, nou ena bann kondision ki li pou atase avek sa dimoun ki pe fer kourbani la, nou ena bann kondision ki atase avek zanimo la, nou ena seki nou apel ahkamul udhiya, nou ena boukou bann lalwa konsernan sakrifis. Donk, ena bann savan, kan zot finn ekrir bann liv, ouswa kan zot finn ekrir bann masala, zot finn amenn lao plis ki 100 masala. Zis dan kourbani. Savedir, nou poz nou enn kestion, aster mo pe fer kourbani, konbien dan sa 100 masala la, konbien mo kone ladan? Donk, seki nou fer, nou fer enn ti rezime, enn kiksoz ki, on va dir, omwin, nou bizin kone. Donk, premie, kourbani la, ki vedir sa? Kouma bann savan zot finn definir li? Bann savan zot finn definir li, zot dir, "Ma yudhbahu min bahimatil an'am." Se, nou ena enn bann kategori spesifik. Bann zanimo spesifik. Donk, nou ena, zeneral, boukou bann zanimo ki Allah Taala finn fer halal. Dan sa bann zanimo ki, boukou zanimo ki Allah Taala finn fer halal la, nou ena trwa kategori ladan ki Allah Subhanahu wa Taala finn swazir pou ki nou kapav pratik sa akt adorasion la, sa rit la. "Ma yudhbahu min bahimatil an'am fi ayyamin makhsusa." Donk, nou ena zanimo spesifik ki Allah Subhanahu wa Taala li finn mansionn li, enn. Deziem, nou ena enn letan, enn period spesifik. Parey kouma aster la, si mo anvi fer namaz Fajar pou demin, mo pa pou kapav fer li. Kifer? Enn kondision pou mo fer namaz Fajar pou demin, se mo bizin fer li dan soley, kote soley inn rantre. Parey pou kourbani, ena seki nou apel enn time frame. Nou ena enn ler ki kourbani la li rantre, nou ena enn ler ki li fini. Nou pou aprann li taler, inshallah, dan bann ahkam la. Savedir, tan ki mo finn fer li dan sa time frame la, kourbani li aksepte. Deziem, donk, nou dir, "Ma yudhbahu min bahimatil an'am", se bann kategori zanimo ki nou egorze pandan, dan bann period, enn letan spesifik, taqarruban ila Allahi azza wa jal. E sa ibadat la ki nou fer, kan nou pou fer sa, nou pou rapros nou avek Allah Subhanahu wa Taala. Se enn rit, se enn akt adorasion, se enn ibadat. Kan nou pou fer sa, nou rapros nou avek Allah Subhanahu wa Taala. E kifer nou fer li? Bi sababil Eid, se an rezon de Eid, savedir nou ena nou fet, parey kouma sak pep, sak tribi, sak relizion, zot ena zot bann fet. Nou, nou sharia finn met de fet pou nou. Nou ena seki nou apel Eid al-Fitr, savedir zis apre Ramadan, kot nou selebre noumem, savedir pou bann aksion ki nou finn fer. Deziem, nou ena seki nou apel Eid al-Adha, savedir seki nou apel kourbani, e osi nou apel li sakrifis Abraham. Mintnan, sakrifis la, nou tou konn so listwar. Li remonte apartir Ibrahim alayhi salam. Savedir, Ibrahim alayhi salam, li, nou tou konn listwar. Kan Allah Subhanahu wa Taala, li finn fer enn rev ki li pe sakrifie so garson, Ismail alayhi salam. Bann profet, zot rev li wahi. Kan li finn fer sa rev la, li finn fini kone ki dan sa rev la, interpretasion sa rev la, nimero 1, Allah Taala finn fer enn tes avek li. Nimero 2, sa tes la, se li pou bizin, Ibrahim alayhi salam, apre lao 84 an, li finn gagn so zanfan, premie zanfan, Ismail alayhi salam. Savedir, dan so vie laz, Allah Taala finn fer enn mirak avek li. Savedir, li finn ariv a enn laz kot pa kapav gagn zanfan, me Allah Subhanahu wa Taala, li, se li ki formil lalwa. Allah Taala, li fer tou seki posib vinn inposib, li fer tou seki inposib vinn posib. Pou Allah Taala, nanye. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah Subhanahu wa Taala, li ena kapasite pou fer tou kiksoz. Dan so kapasite, nanye pa inposib. Savedir, li finn fer enn faver, lor Ibrahim alayhi salam. Aster kan li finn fer sa faver lor Ibrahim alayhi salam, ki li finn fer, avek sa faver la, Allah Taala finn fer enn gran tes avek li. Allah Taala finn teste li. Savedir par avek so garson. Aster, nou tou kone ki kan Ibrahim alayhi salam, li, pou li montre so sinserite anver Allah Subhanahu wa Taala, li montre ki li kontan Allah Subhanahu wa Taala plis ki so garson, so lobeisans pou Allah Subhanahu wa Taala, li plis ki zot tou, so soumision a Allah Subhanahu wa Taala, savedir li finn ale pou fer sa. E nou tou kone apre ki finn arive par laswit, kot, savedir kan Ibrahim alayhi salam, li finn fini pran so kouto, li finn fini pran li pou li pase, li finn dan so latet, kouma nou dir, savedir la mo pe koup mo garson, mo garson inn mor la. Me selman Allah Taala, li kone li. Allah Taala, li, lao setième lesiel, li donn lord Jibril alayhi salam pou desann avek enn mouton. E kan li pe pase, li pe vini, zis ler li fer kontak avek Ismail alayhi salam, sa ler la, se letan li pe get bien, mouton fini koupe. Aster, pran depi sa lepok la, aster, pou vinn ziska azordi, dimoun li fer sakrifis. Aster, nou ena dan tou bann relizion, ki li swa zwif, ki li swa kretien, ki li swa mizilman, nou ena seki nou apel sakrifis Abraham. Aster, zis avan larive Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir kan nou pe koz dan lepok jahiliya. Dan sa lepok jahiliya la, ki arive, nou pou trouv enn zafer. Bannla zot, kouma zot ti pe fer kourbani? Bannla zot, ki zot ti pe fer? Nimero 1, zot ti pe koup bann zanimo pou zot bann idol dan lepok jahiliya. Kan zot ti pe koup zanimo pou zot idol, zot ti, pou zot, kouma dir, haram pou manz sa laviann la, dan lepok jahiliya. Savedir, nou pe koz bann moushrik dan, bann Quraysh dan Makka, osi bann lezot bann tribi ki avwazinan dan Larabi, ki ti pe vinn fer hajj. Zot pa ti pe, enn, kouma nou pe dir dan Ibn Kathir, zot pa ti pe manz zot laviann. Deziem, zot ti pe pran sa disan la, zot ti pe frot sa lor zot bann idol. Trwaziem, zot ti pe donn sa bann laviann la bann idol la, zot ti pe met sa devan bann idol. Aster, zot ti pe pran sa disan la osi, zot ti pe frot lor Kaaba. Zot ti pe pran laviann osi, zot ti pe met kot Kaaba. Sa sete bann koutim ki ti ena dan lepok jahiliya. Aster, li bon nou konpran zafer aster, bann sahaba, zot tou, zot konpreansion dan din pa parey. Savedir nou ena enn bann sahaba ki depi lontan zot avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot finn aprann seki nou apel bann ahkam konsernan Lislam. E osi nou ena bann sahaba ki finn fek konverti. Nou ena bann, kouma dir, bann plizier nivo, ena enn ierarsi. Parmi bann sahaba, sirtou bann ki apel nou, zot, savedir dan jahiliya ki zot ti pe fer? Zot ti pe pran zot laviann, zot ti pe pran zot disan, zot ti pe frot lor Kaaba, et cetera. Pou zot, savedir enn akt adorasion, sa pratik la. Zot dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, me nou, nou pli merit pou fer sa pou zot, nou, parski nou, nou disan, on va dir, deza nou pe koup sa pou Allah, nou pli merit pou pas sa lor Kaaba ki bannla met nou laviann devan Kaaba. Lerla Allah subhanahu wa ta'ala desann dan Surah Hajj, "Lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha." Allah subhanahu wa ta'ala, pou zafer ki nou dan latet, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa bizin sa disan la. Allah ta'ala, li pa bizin sa laviann la. Ni disan la, ni laviann la, li pa mont kot Allah subhanahu wa ta'ala. "Walakin yanaluhu taqwa minkum." Allah subhanahu wa ta'ala ki pe bizin, li pe bizin taqwa ki to ena, sa iman ki to ena, sa piete ki to ena, atraver sa aksion, sa sakrifis la. E sa, savedir sa, li vinn, la nou koumans konpran, on va dir, aster, lobzektif kourbani. Donk, premie kiksoz ki enn dimoun li pou fer, kan li pou fer kourbani, savedir la, sa bann letan la, boukou dimoun dir koumsa, mo finn fini, mo fer niyat pou fer kourbani. Premie zafer. Donk, premie kestion, sa nou premie masala, se kouma mo fer lintansion pou fer kourbani? Donk, ena boukou dimoun, zot pa konn fer lintansion pou fer kourbani. Savedir, kan nou ve dir zot pa konn fer lintansion, nou ve dir fer lintansion, parey kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "Khudhu anni manasikakum", pran depi mwa zot rit, zot bann akt adorasion, zot ibadat. An lot mo, se fer ibadat la kouma mwa mo'nn fer, savedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou pou get enn tipe kouma li finn fer. Premie zafer, nou ena enn bann dimoun, nimero 1, ki ena dimoun, par exanp, ena kas. Savedir sa lane la, li fer pou so madam kourbani. Lane prosenn, li fer pou so garson. Lane answit, sipa, li fer pou entel. Eski sa kiksoz la li permet dan din? Sa kiksoz la li permet dan din. Savedir, pou sa dimoun ki mo finn fer lintansion ki kourbani pou li la, li pou gagn sa sawab la, li. Me selman, eski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer kourbani koumsa? Non, li pa sunna sa. Li permet dan li, kiksoz la li konte, dimoun la li gagn sawab la, me selman li pa dapre prinsip Rasoul, li pa dapre sa hadis kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Khudhu anni manasikakum." Donk la, nou finn aprann enn fason fer lintansion. Enn deziem fason fer lintansion, nou ena dimoun ki fer lintansion pou dimoun mor. Sa deziem la, e sa osi parey, li parey kouma premie la. Li permet, savedir fer kouma dir, mo dir mo papa inn mor. Sa enn mo pran enn par pou mo papa. Savedir la ki arive, mo pa pou gagn sa mem rekonpans la, savedir mo papa, sawab la, li pou ale dan so kabar, li pou gagn li. Savedir sa, deziem fason. Savedir li permet, dapre Lislam, Lislam li permet li, me selman li pa dapre sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Deziem. Trwaziem aster. Enn dimoun li fer kouma dir, mo papa malad. Li finn fer enn wasiya, seki nou apel testaman, will. Li dir, "Ah, mo garson, to kone, si arive mo mor, avan to fer partaz leritaz, di, mo papa li malad, savedir li pa pou kapav ekrir so testaman." Li dir, "To tir enn kas ladan, to fer enn kourbani pou mwa. Apre la, to partaz leres leritaz kouma sharia finn mete." La ki nou fer, nou oblize met sa dan so testaman. Savedir, fer kouma dir nou dir li finn pran enn par, nou met enn valer, nou dir anviron 15 000 roupi. Nou rod enn par, anviron sa valer la, li kapav enn tigit anba, li kapav enn tigit lao. Savedir, mo finn pran, mo bizin exekit sa wasiya, sa testaman la, kouma mo papa finn dir mwa lor li dan lopital. E fer kouma dir, efektivman, apre de, trwa zour, mo papa finn mor. Savedir, la ki arive, avan pou partaz so leritaz, pou bizin tir sa kas la, met sa enn kote, kan ariv kourbani, pran li, pran so par kouma li. Bon. Katriem aster, se aster kestion ki vini, se kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li fer kourbani. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, pandan 10 bann ane, li finn fer, kan li finn rant dan Madina, pandan 10 an alaswiv, li finn fer kourbani. E tou le 10 an, nou pou trouv ki, on va dire, so lintansion preske parey. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir zour kourbani, li finn pran zanimo, li finn met devan li. Apre sa, li pe lir a haute voix. E parmi kiksoz ki li finn lir konsernan lintansion, savedir ki bann sahaba pe tande, koumsa nou kapav konpran, li dir, "Allahumma hadha an Muhammad wa an ali Muhammad." O Allah, sa kourbani la, savedir li pou Muhammad, pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e pou fami. Savedir la, nou aprann enn zafer la. Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer lintansion, se 10 an alaswiv, nimero 1, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer lintansion, premie zafer pou li, kourbani la. Savedir, imazinn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, avan li rant dan Madina. Nimero 1, li ti, dan tou so bann madam, madam ki ti pli kontan, ki li finn fer anviron 25 lane maryaz avek li, se Khadija radiyallahu anha. Toultan li ti pe koz Khadija. Mem avek, a tel pwin parfwa Aisha ti pe ankoler. Me selman ki li finn fer, li pa finn, sa kalite li kontan Khadija, nou pou trouv ki, pandan sa 10 an la, li pa dir, "Ah, be mo pe pran enn par kourbani pou Khadija." Nou ena, dan trwaziem lane Hijra, dan lager Uhud, nou ena Hamza radiyallahu anhu, savedir so tchatcha, ki finn moke, savedir ti fer Rasoul sallam bien ditou. Savedir, apre sa trwa lane, nou ena set lane par devan ki pe vini kourbani, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou pa trouv ki li finn pran enn par kourbani zis pou Hamza. Me selman lamour ki li ti ena pou bann la, ki li finn fer, li finn inklir bann la dan so lintansion. Kan li finn dir koumsa, "O Allah, Allahumma hadha an Muhammad." Sa kourbani la, li pou Muhammad, savedir, li ve dir pou limem, pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E ali Muhammad, vedir fami Muhammad, la ki li finn fer, li finn inklir tou ladan. Savedir, bann fami pros, fer kouma dir, nou dir nou, nou ena nou mama, nou papa, nou bann zanfan, nou inklir zot dan lintansion la. To anvi met vwazin, to kapav met li. To anvi met kamarad ladan, kantite. Imazine, Allah subhanahu wa ta'ala, so rahmat, so pardon, sitan li vas, ki li kouver tou li. Savedir, de fason, si to met popilasion, to met tou mousalman ki ena dan lemond ladan osi, li konte. Bann la zot pou gagn enn tigit sawab ladan, me selman, gran rekonpans la, li vinn pou twa. Savedir, la ki arive, Rasoul sallam, bann sahaba ki ti pe fer touletan, se, nou dir, enn per de fami, li ti pe pran swa enn mouton pou li, oubien li pran enn par pou li. Lerla, li pran sa, li met sa lor so nom, e li inklir tou so fami ladan. E kan nou pe dir li inklir tou so fami ladan, li ikonpri nimero 1, bann fami ki vivan, deziem, bann fami ki mor. Setadir nou pran tousala, nou inklir ladan. Sa se sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Setadir, sa se koumsa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn met li pou nou. Deziem aspe, deziem masala. Ki bann zanimo ki nou pran pou nou fer qurbani? Savedir, nou ena boukou zanimo ki halal. Par exanp, nou ena poul halal, pwason halal, tou bann zafer dan lamer halal, et cetera. Ladan, sharia finn swazir, Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir trwa kategori zanimo ki nou kapav pran, nou egorze pou fer qurbani. Donk, premie ki ete, se seki nou apel kamelide, savedir samo avek so fami. Samo, samel, dromader, samo ki ena enn bos, samo ki ena de bos, et cetera. Tou seki rant dan sa fami la, lama, et cetera. Tou sa, nou pou kapav egorze. Sa, nou ena premie kategori. Deziem kategori, se seki nou apel bovide. Savedir, nou dir bef, bifalo, zebi, et cetera. Tou seki nou apel, ki rant dan seki nou apel sa fami bef la, vas, zenis, et cetera. Tou nou kapav fer qurbani. E trwaziem, nou ena bouk, mouton, kabri, et cetera. Tousala, se sa trwa kategori la mem ki Allah subhanahu wa ta'ala li finn permet. Apar sa, par exanp, enn dimoun si li anvi pran enn serf, li fer qurbani, li pa pou konte. Parski kifer, sa espes la, li pa rant dan sa trwa kategori la. Sa espes la, li pa rant dan sa trwa kategori ki Allah subhanahu wa ta'ala li finn lezifere. Mintnan, kan enn dimoun aster, li pe al swazir enn zanimo. La, li bon nou konpran enn zafer. Donk, avan tou nou retourn lor sa zafer lintansion la. Enn zoli exanp ki mo pran touletan. Imazinn enn papa ki ena enn later, li ena plizier bann zanfan. Sak zanfan, li donn enn letaz. Kan nou get kontra later, later li lor nom papa, lakaz li lor nom papa. Me selman kisannla ki profite avek sa lakaz la? Fer kouma dir, premie letaz ena so garson, garson la marye, ena so madam, ena so bann zanfan, deziem letaz ena so tifi, tifi la ena so misie, ena so bann zanfan, zot tou zot profite avek sa. Donk, parey koumsa, kan nou fer lintansion, savedir tousala, li rant ladan. Mintnan, deziem aspe. Nou pran bann kondision ki atase avek sa zanimo la. Donk la, li bon nou konpran enn zafer, fer kouma dir, enn papa li ena kas. Sa papa la, li, si li pe anvi donn so zanfan enn zoli kado, parmi pli zoli kado li kapav donn zanfan, li aste enn lakaz, li donn li, fete fourmi. Li ena pli boukou kas mem, li donn li sipa enn loto. Nou pa pou trouv ki si sa papa la ena kas, savedir li pou al, kouma dir, li pou al donn li enn lakaz pa an tol, kouma dir enn panie koule. Li pou donn li pli zoli kiksoz ki ena. Allah subhanahu wa ta'ala, li finn kre sa bann zanimo la. E Allah subhanahu wa ta'ala, li finn fer nou pran sa bann zanimo la, ofer sa pou Allah subhanahu wa ta'ala, savedir seki nou apel enn akt adorasion. Savedir, kan nou pou ale, nou pou al swazir, kan nou pe sakrifie sa pou Allah, pou nou fer ibadat ek sa zanimo pou Allah, ki nou bizin, se nou bizin al rod, kouma dir, best of the best. Akoz samem ki sharia li finn met, kouma dir, li finn met enn margin, kouma dir, ki zanimo la, li pa kapav downgrade anba sa margin la. Donk, ki bann kondision ki ena? Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li mansione, "Thalathatun la tajuzu fil adahi", ena bann kategori, trwa kategori ki nou pa pou gagn drwa fer qurbani avek sa. Donk, nimero 1, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li mansione al-awra al-bayyin awriha. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam mansione enn zanimo ki bogn, savedir li ena enn kote lizie, li pena. E la, enn dimoun dir, "Be kouma mo pou konn sa, mwa?" Donk, be, fer kouma dir enn dimoun li ena pou al aste enn loto. Be, eski li enn mekanisien? Li pa mekanisien. Eski li konpran masinn? Li pa konpran masinn. Ki li fer? Li pran enn kikenn ki ena expertiz, savedir li pran enn mekanisien, enn tolie, et cetera. Enn dimoun ki konpran masinn, li amene, li fer li gete, chek masinn la, e apartir la, si dimoun la inn donn li sa laval, so feu vert, la li pran masinn la. Parey koumsa mem, nou ena bann exper, nou ena bann bouse, et cetera. Enn dimoun ki ou ena konfians lor li, ou dir li, "Kouma ou amenn li, ou fer li chek zanimo la enn kou, si ou trouv korek, lerla ou pran li." Donk, premie, savedir bogn, savedir se enn zanimo ki pa trouv enn sel kote lizie, oubien enn zanimo ki de lizie isi, li pa trouve, li aveg. Sa si, savedir si sa zanimo la, mo finn pran li pou fer qurbani, mo qurbani li pa konte kot Allah subhanahu wa ta'ala. Mem zanimo la, li gro, li paret zoli, et cetera. E parmi bann kiksoz ki li fer nou kone, ki bann savan mansione, zot dir, enn zanimo kan li vinn bogn, sa lalimier ki ena dan so lizie la, li finn etenn. Savedir nou pou trouv lizie la, kouma dir, finn vinn enn tint blan, lizie blan. Swa blan oubien, kouma dir, gri. Savedir la, nou kone ki zanimo la, li pa sou. Deziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li mansione Al-marda al-bayyin maradiha. Li dir enn zanimo ki malad. Kan li dir enn zanimo malad, kan li dir tou zanimo, enn zet lekor. Enn zanimo li pre pou mor. Ouswa zanimo li vinn lapo lezo. Kouma to get zanimo la, nou dir koumsa, "Ey, zanimo la, li malad sa." Savedir, sa kalite zanimo la, nou pa gagn drwa fer kourbani avek sa. E ladan, par exanp, mem fer kouma dir, nou dir, aster enn zanimo parfwa arive, li bien blese. Zanimo la, li finn sibir enn loperasion. Sa, enn veteriner finn vini, finn get li, finn koup li, et cetera. Savedir, tan sa zanimo la, li pa bien, mo pa gagn drwa sa zanimo la pou fer kourbani. Si avan Bakrid zanimo la pou bien, veteriner dir mwa koumsa li pou bien, to kapav soz li, et cetera. Mo kapav pran zanimo la pou fer kourbani, me si kouma dir sa zanimo la so, kouma dir, li ankor an konvalesans, so leta sante pa pou sa bon la, mo pa pou gagn drwa pran li pou fer kourbani. Mintnan, nou ena de kalite malad. Par exanp, nou pran, pou nou kapav konpran, nou pran insan. Nou osi parey, get par exanp la, nou ena sanzman sezon, nou ena seki nou apel bann flu. Nou gagn bann laflienza, enn ti anrime, touse, et cetera. Sa bann zanimo la, sa bann malad la, li pa bann malad ki fer per. Li pa bann seki nou apel al-amrad al-muqattala. Savedir se bann malad ki touy dimoun. Savedir parey, bann zanimo osi parey, si zot gagn bann ti malad, to pou kapav pran li, to pou kapav fer kourbani avek li. Mintnan, nou ena bann malad, parey kouma nou aster, nou repran nou ankor, nou ena bann malad ki fer per. Enn dimoun gagn kanser disan, gagn kanser, li gagn sipa tel tel malad, sa malad la, lepidemi finn fane, et cetera. Savedir sa, se bann malad mortel. Donk, si bef la, ler li gagn sa bann kalite sa, nou pa pou kone mem, savedir touzour veteriner ki pou kapav donn enn verdik lor la, si zanimo la, to trouv so lasante, li pa bon. Donk, la, ler la ki arive, to pa pran sa zanimo la, to ena swa, to ena soz, to swazir enn lot zanimo. Ek trwaziem, se enn zanimo ki li bwate. Savedir, kan nou pe dir enn zanimo ki li bwate, nou ena de kalite. Nou ena enn, fer kouma dir, bef finn desann dan kamion, so lipie inn vire enn tigit, li pe mars enn tigit bwate. Li ena enn ti douler miskiler, et cetera. Sa, to pou kapav pran li, to pou kapav koup li. Me nou ena enn lot, swa zanimo la, li ena enn malformasion depi nesans. Savedir, depi tipti, li mars koumsa, li mars sa bwate la, to pa pou gagn drwa fer kourbani avek li. Oubien, nou pran par exanp, enn zanimo, li finn fer enn aksidan, kot kan li finn fer enn aksidan, bann la finn bizin pran zanimo la, finn fer enn anpitasion, savedir, zot finn koup, sipa, fer kouma dir, enn bef finn koup so lapat, savedir, nou dir li bef la, li ena zis trwa lapat. To pa pou gagn drwa fer kourbani avek sa. Mintnan, donk la, nou aprann ki kondision ki atase avek zanimo la. Nou ena de kalite kondision aster. La, nou finn fek mansionn bann kondision ki, si ena sa dan zanimo la ki arive, kourbani pa konte. Mintnan, nou ena enn bann lezot bann defo aster. Ki, nimero 1, kourbani konte. Nimero 2, selman, to pa pou gagn maximum rekonpans avek Allah subhanahu wa ta'ala, rekonpans la li diminie enn tigit. Me selman kourbani li konte, konpran li bien aster. Donk, ki sa, nou ena bann defo ki atase avek bann zanimo, ki kourbani konte, me selman to pa pou gagn full sawab, to sawab li diminie enn tigit. Donk, premie gete, par exanp, enn zanimo so korn inn koupe. Enn zanimo, so korn inn koupe. Deziem, nou ena enn zanimo ki, bann la inn koup so zorey. Savedir, to trouv dan zorey la, kouma dir, enn bout zorey, li manke. Mintnan, kiksoz ki pa rant dan sa masala la, parfwa, va dir, bann la ti met tag dan zorey. Donk, sa, li pa rant ladan sa. Nou trouv laplipar bann zanimo la, pou zot pou kapav rekonet zanimo la, et cetera. Ena enn tag, enn bann la apel li zanon. Sa, li pa rant ladan. Lot ankor, fer kouma dir enn zanimo fer enn aksidan. Ena kelke bann ledan, li perdi enn ledan, ouswa li perdi de ledan. Donk la ki arive, kourbani konte, me selman, to pa pou gagn maximum sawab. Lot ankor, se nou ena enn parti lake, enn bout dan so lake ki bann la finn koupe. Parey, to pa pou gagn maximum rekonpans, me kourbani li konte. Parey koumsa, nou pran exanp, ena zanimo, zot tir so testikil mem, oubien nou kapav, ena bann vas ki zot finn koup so tetin, enn bout dan tetin la, oubien zot finn tir tetin la net. Parey, kourbani li konte, me selman to pa pou gagn maximum rekonpans. Donk sa, nou aprann lot masala aster. Lot masala ki nou aprann, se kiler kourbani rantre. Konbien zour kourbani ena? Kiler li rantre, kiler li fini. Donk, premie zafer, kourbani ena kat zour, konpran li bien. Kourbani ena kat zour. Kourbani, li atase avek Hajj. Savedir, ena zour ki bann Hajj zot fer kourbani, nou apel li Yawmun Nahar avek Ayyamut Tashriq. Yawm Nahr, savedir le 10. Ayyam Tashriq, ayyam vedir zour. Li finn servi mo pliryel. Donk, nou ena yawm, vedir enn zour dan langaz arab, nou ena yawman, vedir de zour, nou ena ayyam. Ayyam, li koumans apartir trwa zour oubien li ale. Savedir, li koumanse apartir le 10. Savedir le 10 Dhul Hijja. E la, fodre ki enn dimoun li finn fini fer namaz Bakrid. Enn lot kondision, savedir sa kondision la, li atase avek sa dimoun la, sa dimoun ki pe fer kourbani la. Kondision ki atase avek selwi ki pe fer kourbani, savedir mo finn pran enn par. E la ki arive, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zour Bakrid, li pe vini, li pe vini lor mousalla. Letan li pe gete, li trouv bann la finn egorz enn zanimo akote so mousalla. Pankor fer namaz la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, selwi ki so zanimo sa, li finn egorz sa zanimo la, ki li al pran enn lot zanimo, li al egorz li. Parski ki fer, li pou gagn sawab normal, koumadir zordi mo finn pran enn zanimo, mo finn egorz li. Li pa pe gagn sawab kourbani, sawab Bakrid. Parski ki fer, sa li atase. Mintnan, lot kiksoz ki inportan, savedir, fer koumadir mo dir, mo zanimo koup boner mwa. E la boukou, pa dir bann bouse mem, ena mem pa namaz nanye, avek sort pe koup bef, sigaret dan lame. Ena, savedir, kouma namaz Fazar fini koumans koupe, li dir, to pa kone sa, kot bouse la, ler namaz Bakrid fini, trwa bef finn fini koupe. Korek? Ki'nn arive la, tou le trwa bef pa gagn sawab kourbani la. Ki bizin, li bizin rasir limem, ki sa dimoun la, nimero 1, se kan tou dimoun ki pran par dan sa bef la, zot inn fini fer zot swalat. Lerla ki zot zanimo, sa pran bien prekosion, sa premie zafer. Deziem zafer, pou sak dimoun, savedir, ler ki kourbani la, li pe rantre, li pa rant parey. Nou pou ena, bann, swa bann minit oubien bann ler-d-tan dekalaz. Ki vedir sa? Fer koumadir nou dir, soley pe leve, apartir 7 er, nou pou kapav fer namaz Bakrid. Mwa, mo finn fer namaz Bakrid dan enn plas, enn masjid, kot li koumans 7 er. 7 er, li koumans namaz, 7 er 15, namaz fini. Savedir, pou mwa la, mo pran par dan enn zanimo, 7 er 15, mo ler Bakrid, li fini rantre. Mo ena enn lot frer, li, li dan enn lot masjid, li. Lot masjid la, selman li fer namaz 7 er edmi. 7 er edmi koumans namaz, 8 er mwin 15, namaz inn fini. Savedir pou sa frer la, mem li finn pran par kourbani dan mem bef, pou li, so ler kourbani koumanse apartir 8 er mwin 15 pou li. Savedir, fodre nou atann li fini, lerla nou pou kapav fer kourbani, savedir koumsa zot tou zot kapav. Donk la, savedir le 10, nou ena le 11, nou ena le 12, nou ena le 13. Le 13, aster ki ler li fini? Li fini avan kouse soley. Avan kouse soley, avan namaz Magrib rantre. Fer koumadir nou dir, ena de dimoun, de vwazin, toulede inn amenn zot bef dan enn sel kamion. Premie bef la, inn debarke kot vwazin la, inn egorz li, apre namaz Asar, inn resi egorz li tou korek, alhamdulillah, li gagn sawab kourbani, parski ki fer? Pou li, so ler finn rantre. Deziem aster. Deziem, letan inn fini, letan pou li, li pe tir so bef dan kamion, bef la inn fer move, pe lite, tousala, letan pe atas li. Letan pou al pas kouto, pe tann namaz, azan namaz Magrib pe done, dimoun la li pa gagn sawab kourbani. Parski ki fer, ler finn fini sote pou li. Li bizin pran so prekosion. Allah Taala inn donn li enn ler koumanse, enn time frame, enn ler koumanse, enn ler li fini. Tan li pou fer li dan sa time frame la, li gagn sawab kourbani. Kouma sa ler la finn sote, fini. Li pa gagn sawab kourbani. Lot kiksoz ki ena, lot masala, se, aster sa bann zanimo la, fer koumadir, aster la, mo anvi koup enn bef labatwar. Mo ena enn maryaz kot mwa. La, sa, tou sa bann kondision ki mo finn mansione la, li pa aplike pou sa zanimo la. Si mo pou koup enn zanimo labatwar aster la, mo pena pou al gete sipa ki zour letan kourbani inn rantre. Tou sa bann kondision ki mo finn mansione la, ki li swa bann kondision ki anil kourbani, ki li swa bann kondision ki diminie sawab kourbani, mo pe koup enn zanimo labatwar pou enn maryaz oubien pou manze, pou bouse bann laviann lor latab, li pa aplike. Li aplik zis pou kourbani sa. Parmi bann kiksoz ki nou ena, se sharia finn met seki nou apel enn laz. Savedir, pou samo, fode ki zanimo la li gagn 5 an. Anba 5 an, 4 an, nou pa pou gagn fer kourbani. Parey, pou enn bef, fodre ki li ena 2 an. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "La tadhbahu illa musinna." Napa egorz enn zanimo exsepte ki li finn gagn 2 an. Savedir, pou bef, li 2 an, pou bouk, mouton, kabri, an zeneral, li 1 an. Apre sa, Lot masala ki nou ena ankor, nou pran enn dimoun aster, kouma li pou diviz so par qurbani? Savedir li pe koz konsernan zour Bakrid, koumadir li fini gagn laviann. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe pran enn parti ladan, li ti pe fer bann kwi, li ti pe manze. Savedir, enn tier ladan, nou pran pou nou, li sunna. Ena mem bann savan ki dir koumsa ki obligatwar pou to manz enn parti dan zanimo la. Ena lopinion bann sertin savan. Premie. Deziem, se hadiya. Hadiya, savedir, to pou donn kado. E ladan, an premie, se to donn to fami. Savedir, so lobzektif ki ete ankor, se enn parmi bann lobzektif qurbani osi, se kan to pe donn sa bann hadiya la, se li ranforsi seki nou apel lien familial. Deziem ek trwaziem, se sadaqa. Mintnan, boukou kestion ki va dir bann dimoun zot poze toulane, eski nou gagn drwa donn enn kafir laviann qurbani, enn vwazin? Li pa mizilman, mo bien abitie ar vwazin la, li korek avek mwa. Eski nou gagn drwa donn sa vwazin la laviann qurbani? Nou gagn drwa donn vwazin la laviann qurbani, me sa ena enn sel kondision ki atase avek li. Se ki ete, fodre pa ki enn dimoun ki ostil kont mizilman. Donk, enn zafer nou bizin konpran. Bann kafir, nou ena plizier kategori kafir. Nou pa pran tou, nou met dan enn sel panie. Nou ena enn bann ki zot bien ostil kont Lislam, kont mizilman. Savedir, li montre twa klerman. Seki ena dan so leker, to pa pou al size twa. Me selman, ena bann kalite ki zot, zot montre twa, zot pa kontan Lislam, zot enn lennmi avek twa, ninport ki lokazion zot gagne, zot pou kraz twa, koumadir zot donn kout deryer ledo. Donk, sa bann kategori dimoun la, si li mem to vwazin, et cetera, sa bann la to pa donn zot laviann qurbani. Parski ki fer, zot finn deklar lager ouver avek Allah ek so profet, zot finn deklar lager ouver kont Lislam. Mintnan, nou ena enn deziem kalite, kouma to ena bon relasion avek li, li, to kapav donn li. E donk, dan trwa tier la, donk, ki to donn li, to pa donn li dan sadaqa. To donn li dan to, parski sa vedir se to donn li dan to par. Ouswa to kapav donn dan hadiya la osi. Donk sa, deziem. Mintnan, sa dimoun ki finn fer lintansion pou fer qurbani la, aster. Mo finn fer lintansion pou fer qurbani. Si mo finn fini fer lintansion pou fer qurbani aster la, mo finn fini donn abatwar, mo finn fini rezerv enn par, mo finn fini rezerv enn mouton, et cetera. Kouma 1 Zulhijja rantre, ena trwa kiksoz mo pa pou gagn drwa fer. Mo pa pou gagn drwa, nou dir, qurbani, li ena enn relasion direk avek Hajj. Enn dimoun kan li dan leta ihram, ena bann kiksoz ki nou apel li mahdhuratul ihram, savedir ena bann kiksoz ki ti halal pou li, me selman kan li rant dan sa leta ihram la, sa kiksoz la vinn haram. Parey, enn dimoun kan li pou fer qurbani, li pa pou gagn drwa tir okenn seve dan so lekor. Deziem, li pa pou kapav tir okenn lapo dan so lekor. Trwaziem, li pa pou gagn drwa tay zong. Savedir li koumanse apartir Zulhijja rantre. Kan li pou termine, se kan sa dimoun la, li finn fini egorz so zanimo. Savedir si mo zanimo li pe egorze zour Bakrid, savedir kan zour Bakrid finn fini, mo, 10 zour mo pa tay zong, lerla mo kapav tay zong, sipa mo anvi tay seve, et cetera. Si mo zanimo pe koupe 13 Zulhijja, savedir la ki arive, se 13 Zulhijja ki mo pou kapav, kan mo zanimo finn fini egorze, ki mo pou kapav tay zong, tay seve, et cetera. Sa, seki atase avek sa sunna. Mintnan, mo pa fer lintansion fer qurbani. Zulhijja inn rantre. Ariv 5em Zulhijja, enn dimoun ti dwa mwa kas, enn gro kas. Enn sel kout dimoun la, li vini, li donn mwa enn sek, li pey mwa kas la. Mo bien kontan. Mo trouve dan sa kas ki mo finn gagne la, mo kapav, on va dir, mo alez, mo kapav, mo anvi pran enn par pou qurbani. Apartir kouma mo fer sa lintansion la, sa lalwa la, li aplike lor mwa aster. Savedir, fer koumadir, kouma nou dir, le 5 Zulhijja, kan mo gagn sa kas la, mo ena tou sek la, aster mo pe imazine, mo dir, mo kapav fer enn qurbani, la ki mo fer, dimoman mo fer lintansion la, mo arete tay zong, mo arete tir seve lor lekor, ouswa ena kit lapo, mo pa pou kapav tir li, savedir, dimoman mo fer lintansion, sa aksion la, li vinn an viger, li vinn an viger lor mwa. Lot kiksoz ankor ki nou ena aster. Ki kiksoz ki mo pou bizin koupe dan enn bef, enn kabri oubien enn samo, pou ki sa qurbani la, li vinn akseptab kot Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, nou ena kat kiksoz prinsipal ki nou pou bizin koupe. Premie, nou pou ena sa bobinn lagorz la, savedir kot manze traverse, li rantre. Ansam ek bobin lagorz, ena enn tib rouz, nou apel li ezofagus, savedir kot li respire. Sa, deziem. Trwaziem, katriem, se nou ena de larter prinsipal, sa seki nou apel de lavenn zigiler. Savedir kan mo finn koup sa kat kiksoz la, lerla ki arive, zanimo la, nou kapav, li vinn halal. Sa enn. Deziem, enn sazes ki ena ladan. Se ki kan nou pou get deor, nou pou trouv ena ki, sipa, dot zanimo kout, ena diferan fason ki bann labatwar, zot touy bann zanimo. Ena, sipa, li pou donn li kout sok elektrik, et cetera, et cetera. Fason ki pli fasil pou zanimo la, pou li mor, ki li mwin soufer, se kourban li. Kifer, premie zafer, kan mo finn koup sa kat kiksoz ki nou mansione la, savedir lagorz, fos gorz, de lavenn zigiler. Premie zafer, linformasion ki pe ena ant zanimo la so leker ek so servo, premie zafer, li koupe. Li ena zis, savedir, bann ner, par deryer, nerves carry information, savedir li pou avoy linformasion dan servo ki pena disan. Savedir, servo pa pe gagn disan pou li travay, pou li fonksione. La ki arive, so leker, zanimo la, li akselere, li ponp sa, savedir, so kardiak ki akselere la. Kan li pe akselere, ki pe arive, li pe ponp disan. Kan li pe ponp disan plis, ki arive, sa pe sorti, li pe zet deor. E dan sa zanimo la, disan ki ete sa, li najas li. Savedir, kan to tir sa dan sa zanimo la, la zanimo la ki vini. La, li pirifie zanimo la, li vinn halal pou nou manze. Savedir, premie, savedir tou so bann feeling zanimo la, kan to koup sa, li nepli ena feeling. Savedir, zanimo la, li pa soufer li. Li pe mank respirasion, li pe mor selman, pa dir non. Me sa zanimo la, savedir, samem ki ena, savedir, samem metodolozi ki ena, ki zanimo la, li mwin soufer. Pena, savedir, metodolozi, savedir, ki nou pou kapav rod enn lot metodolozi ki nou pou kapav fer zanimo la mwin soufer, samem ki Allah subhanahu wa ta'ala, li finn lezifer sa kiksoz la. Donk la, nou finn aprann ki nou ena pou koupe. Mintnan, nou aprann zour Bakrid aster. Zour Bakrid, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki bann sunna ki ena. Donk, premie kiksoz, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti leve lematin, li ti kontan, li pa manze. Erer ki bann dimoun fer, ena dir zot gard roza, ena leve fer sehri tou. Donk, sunna li pa koumsa. Sunna ki ete, to leve, to pa manz nanye, ni bwar, mem pa enn ver delo. E li sunna, li sunna, vedir si to fer li, to gagn sawab anplis pou to kourbani. Si to pa fer li, to pa pou gagn pese, twa, to pa pou gagn pese avek Allah subhanahu wa ta'ala. To kourbani, li konte, to pou gagn full sawab kourbani avek Allah subhanahu wa ta'ala. Selman, nek sa sunna la, to finn manke par isi. La ki arive, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ti dir koumsa, mo ti kontan ki premie kiksoz ki, vedir, rant dan mo lestoma, se enn parti dan sa zanimo la. Donk la ki nou fer, se to finn fini, bann la finn fini fer kourbani, to finn fini gagn to laviann, gete ki to anvi fer, to anvi manz enn briani, to anvi manz lefwa bef, seki to anvi. Se sunna la ki ete sa, se to pran enn parti dan zanimo la, to konsom li. La si ena dimoun dan konsome la, si li fer erer, kouma dir, li gagn briani, premie kouyer ki li mete, li met enn gro kouyer, enn diri ek pomdeter ladan. Li rat sunna la, la si. Donk, ki ete, sunna la ki ete, se to pran enn ti bout, sipa, fer kouma dir, si nou kwi briani, nou pran enn ti bout lasier la, mo manze. Si mo kwi, sipa, lefwa bef, mo pran enn ti bout lefwa la, premie zafer, mo manze. Mo fini pratik sunna, aster to gete ki to anvi manze, ki meni to finn kwi, li sol. Deziem aster. Selwi ki pe koup zanimo. Savedir, la li pou nou konpran zafer. Se kourbani, se enn ibadat sa. Selwi ki pe egorz sa zanimo la, se li ki pe pratik sa ibadat la. Kan nou pe dir selwi ki pe pratik sa ibadat la, savedir, se li ki bizin vir kote qibla. Savedir, kouma dir, qibla, isi, nou tou nou fer namaz par isi. Sa dimoun ki pe egorz zanimo la, li, li bizin fer fas kote qibla, se pa zanimo la. Savedir, zanimo la kot pou ete aster? Zanimo la, so latet li pou dan mo kote gos, so lipie, so lekor pou dan mo kote drwat, so lipie li pou fer fas kote qibla. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki ti pe fer li? Savedir, ti ena bann dwa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe dir, kiksoz pli inportan, minimum ki nou kapav lir, se Bismillahi Allahu Akbar. Omwin, li bizin dir Bismillah, sa extra inportan. Parski ena boukou bann savan ki zot finn dir, si sa dimoun la, sa ler la, li rat Bismillah, li bliye, ena boukou bann savan, zot dir, kourbani la, li pa konte. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki ti pe fer li, savedir kouma bef, mouton, kabri, bouk, nou met zot alonze, dormi. Samo, koup dibout. Savedir normalman, an zeneral, samo, dimoun pa koupe mem dan Moris. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pran so lipie, li ti pe met lor zanimo la, pou kouma dir li gagn bataz, koupe. E avan li koupe, li ti pe demann Allah, li ti pe lir takbir a haute voix, e li ti pe demann Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li aksepte sa ibadat ki li pe fer la. Mintnan, li rekomande osi ki nou kasiet kouto. Savedir, pa, kouma dir, zanimo la, ankor la, pa ankor zete, non, mo fini koumans poz mo kouto la, zanimo la, li gete. Sa, li pa dapre prinsip ditou. E kouto la, se ena kondision ki atase ar kouto osi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, kan zot pe egorz enn zanimo, fa ahsinul qitla. Fa idha dhabahtum fa ahsinu dhabiha. Li dir, kan zot pe lager dan jihad, kouma dir, touye bien. Touye bien, ki ve dir, savedir to pa masakre sa dimoun, to pe lager avek li, to pa mitil li. Deziem, parey, fa ahsinu dhabiha, kan to pe egorz enn zanimo, fer li dan meyer fason. Ahsinu. Ahsinu ki ve dir, to egorz li bien. Ki ve dir to egorz li bien? Nimero 1, se sa kouto ki to fer la, to fini pran li, to repas li. To pa konn fite, donn enn dimoun ki enn exper dan lamatier ki konn fit kouto, nou ena boukou, to donn bann fit to kouto. Sa dimoun ki pou koupe la osi, savedir si to pa pe servi to kouto, bann la inn donn twa enn kouto, pran sa labitid la, chek kouto la avan. Nek pas to lame la, to pou fini kone sipa li fite kouto la oubien li pa fite. Fini chek to kouto bien, lerla to servi li. Pa fer kouma dir, parfwa arive, dimoun la, li finn fini donn twa enn kouto, kouto la, li fini servi de trwa fwa, letan to pe koupe, aster letan to pe koupe, to pe ale kouma dir lanso, aster to pe trouve ki, va dir, kouto la pa fite, tro tar, to fini bles zanimo la, to fini fer zanimo la soufer. E lot kiksoz ankor, ena boukou bann savan ankor mansione, se mansionn non. Par exanp, ena Sheikh Uthaymin, li dir koumsa, mansionn non, setadir bann dimoun, par exanp, si mo pe koup enn mouton, mo mansionn, mo dir koumsa, vwala, sa li depi mwa, sa mansionn mo non mem, par exanp, sa ti mansionn, Allahumma hadha an Muhammad. Dir, Allahumma hadha an, apre to mansionn to non. Aster, si ena set dimoun ki finn pran par, to kapav mansionn sa set dimoun la osi, zot non. Mintnan, ki bann kiksoz ki nou bizin pa fer aster? Donk, premie, nou finn mansionn sa kouto la. Savedir, fode ki li fite, fode pa ki enn kouto ki ena ledan. Lot kiksoz ankor, se fode pa to pe montre zanimo, to pe fit li devan zanimo la, swa to pe montre zanimo kouto la. Donk, zanimo, li ena enn serten nivo konpreansion. Li pena rezonnman, li pena lintelizans kouma insan, kouma Allah Taala finn donn nou. Lot kote, pa panse ki zanimo la, li pena okenn rezonnman, li pena lintelizans ditou, zero lintelizans. Non, li ena enn tipti, enn ti nivo konpreansion. Imazinn parfwa, enn dimoun, par exanp, li ena enn lisien, li apel lisien la, lisien la vini. Parfwa, li pou dir lisien la koumsa, ale kouse, lisien la pou ale. Parski ki fer, lisien la, ena kiksoz, ena enn kiksoz ki zanimo la, li konpran. Nou pa gagn drwa egorz enn zanimo, enn lot pe gete. Savedir, si fer kouma dir, nou ena pou koup plizier zanimo, se to met enn parda devan li, sipa to met enn latwal, enn dra, et cetera, pourvi ki zanimo la, li pa pe get lot zanimo pe koupe. Lot kiksoz ankor, se kan nou pou fini fer zabah, savedir nou pou bizin plis zanimo la. Fode to atann zanimo la finn fini mor. La to met kouto, savedir to pou, sipa to pou plis so lapo, to pou tir so lipie, to pou tir so latet, to pou separ li avek so lekor, et cetera. Se fodre ki zanimo la, li finn fini mor. Mintnan, kouma nou pou kone si zanimo la, li finn mor? Kouma nou pou kone zanimo la, li finn mor? Donk, parfwa nou trouv ki inn ariv bann moman, zanimo inn trangle, inn bizin koupe. Savedir, ena enn bann kategori zanimo ki Allah Taala li finn fer haram, nou pa gagn drwa manze. Allah Taala mansionn mayta. Mayta ki ete, se enn zanimo, avan to finn fer halal avek li, li mor. Sa zanimo la vinn haram net konpletman. Allah Taala mansionn dan soura Maida, wal munkhaniqa. Munkhaniqa, se enn zanimo ki finn trangle. Wal mutaraddiya, wan natiha, wa ma akala sab. Par exanp, enn predater, li finn manz enn zanimo, apartir la zanimo la mor, to pa pou kapav manz li. Fer kouma dir, nou pran dan lasas, normalman to pran enn fles, to pou fer bismillah, to pou tir fles lor zanimo la, li vinn halal la, dan lalwa lasas. Fer kouma dir fles la, li finn ale, li vire koumsa, li tap ar zanimo. Savedir zanimo la, li pa finn soz ar sa kiksoz ki pou koup li la, sa kiksoz ki finn tap ar li la. La, se parey, to pa pou kapav. Enn zanimo, par exanp, li finn sap depi enn oter, li finn tonbe. Apre, li finn mor, to pa pou kapav. Mintnan, souvan, parey, dokter dir koumsa, li bizin koup zanimo. Savedir, li amenn lokazyon lavey Bakrid, ouswa avan Bakrid, li bizin koup zanimo la. Kestion aster, kan li bizin koup zanimo la, eski zanimo la inn resi koup atan? Kouma to pou konn sa aster? Nou ena de zafer ki mansione, nou ena hadith Muslim. Premie, se kan to koup zanimo la so ligou, disan la, li bizin sote, li ale. Li, koumadir, premie kout li sorti la, li sorti an presion. Si kan to pe koup zanimo la, disan la, li fer koumsa, li tonbe, zanimo la finn mor. Savedir tou soz li pa konte. Sa premie. Deziem, se kan to finn koup zanimo la, fodre ki zanimo la, li bouze. Sipa to trouv so lipie pe bouze, so lizie inn vire, sipa inn get enn plas, oubien so lake inn bouze. Lerla, a se moman, to kone, tan ki zanimo la inn bouze, kouma to fini pas kouto, sorry. Me si sa de kiksoz la, par exanp, zanimo la inn larg lekor net, savedir kan to finn koup li, disan la, ouswa parfwa ena disan la pa sorti mem, finn kaye andan, so lekor net pa bouze, savedir kone ki to zanimo, li pa halal. E dernie, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, eski mo gagn drwa fer koumadir, mo dir enn dimoun li pe pran par dan mizer? La, nou kone ena boukou dimoun pa pran par, bef inn monte, bef inn monte boukou. Ena dimoun, zot met sik. Ena fami, mo kone, zot met sik. Sa met 500 roupi, sa met 200 roupi, zot ramas 1000 roupi tou le mwa. Lerla, koumsa, kan ariv, on va dir, zour Bakrid, zot kapav pran lor la, pran enn par. Lerla, zot partaz sa avek zot fami, zot deza mizer. Fer koumadir, mo ena enn fami, li pe mank 2000 roupi pou pran enn par. Eski mo gagn drwa donn li sa kas la kado pou li pran enn par? Mo gagn drwa donn li. Mo gagn drwa pran enn par kourbani pou li. Mo gagn drwa aste enn zanimo, mo aste enn mouton. Mo donn li, aster li, letan li gagn sa zanimo la, li fer lintansion kourbani lor la. Donk, tousala, se bann masala ki bann savan, zot finn amene. Donk, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah Ta'ala donn li met konpreansion dan nou leker, ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou fer kourbani, enn kourbani ki akseptab kot Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma. Kan nou fer dimoun ki